Cara pijat untuk meredakan batuk. Pertama, gosok punggung jari telunjuk. Rasakan hangatnya muncul. Bagian ini terhubung dengan jalur pernapasan, jadi saat hangatnya naik, dada terasa sedikit lebih longgar. Setelah itu, turun perlahan ke pergelangan tangan bagian dalam, tepat di bawah pangkal jempol. Pijat dengan tekanan lembut. Gerakan memutar. Di titik ini banyak orang merasa hembusan napasnya jadi lebih tenang, seolah tenggorokannya gatal mulai luluh. Lalu naikkan jari sedikit ke atas, sekitar 5 jari dari pergelangan tangan. Tekan dan pijat area ini dengan ritme pelan. Ini adalah titik yang sering digunakan untuk meredakan tegang di dada dan membantu batuk lebih cepat reda. Lakukan pijatan ini pada tangan yang satunya. Selamat mencoba.